Kjartan, hvernig svona tilfinning eftir leik? Þreita. Það fyrsta sem að poppar upp í hugann, en auðvitað bara ánægður að vinna leikinn. Sýndum mikið karakter og börjast fyrir hvern annan og þurftum að hafa mikið fyrir þessu, segir sjálft. Þið lendi snemma undir, þá var mikilvægt að halda haus. Já, við gerum það mjög vel, fast mér. Við hérna, spilum mest við heilan leik, manni færri og voru þéttir og hérna, gerum þess að skítavinnu sem við höfum kannski ekki verið að gera undirfunni leikjum og það er kannski það sem líka pyrra mann svolítið að staða okkar í deildinni og verða þótt að vera bikar. Hérna, það er svona fyrsta sem að poppar í huguna mér að hverju við höfum ekki verið að gera þetta undirfunni leikjum en við verðum að byrja núna og sína merkinu, virðingu og þeim sem koma á stið okkur. Það er mikill hasar í þessum leik og þá kannski sérstaklega í fyrri hálfleik. Hvað sagði Rúnar við ykkur í hálfleik? Já, mikill hasar, bara spjöld snemma og veit að einn af okkar reikin út af. Rúnar bara yfirvegaður svo venjulega, við treystir okkur til að taka þessar ákvarðanir og við erum með reynslu mikla menn og fannst mér gera það bara vel og hérna. Þurftum við virkilega af fyrir þessu því að hákvarliðið er mjög gott. Áttu skotið stöng og slá og víti og hérna. Þeir sem er nætt að koma í kóðurinn í kvöld þeir fengu nú fyrir peningin. Úr því hvernig leikunin spilaðast og hvernig sögulínun þróaðist, gera það sigurinn sætari? Já, þú veist, jú. Bara við þurftum að hafa mikið fyrir þessu. En eins og segi, ég svona, er ekkert eitthvað að hoppa hefð mína yfir að hafa unnið þennan leik. Ég er meira pirraður við að hafa ekki unnið undirfundur leikjum og hvernig staða okkur deildin er. En það kemur leikur þennan og nóg að stigum eftir í pottur. Fáið, eða þið heimsækið Skagamenn í næstu umferð, Það er hérna. Já, hann verður svona dýrmætt stig í boði upp á Evrópuvarnan að gera. Já, bara þú veist, hvað eru 5-6 leikir eftir og við ætlum að taka öll stig sem eru í boði og sýna hversu mögnu við erum því að við erum ekki ánægði með eins og segi aftur hvar við erum í dag, en það er hægt að hýfa sig upp og við ætlum að svo lengi sem það er möguleiki þá ætlum við að fara eftir. Tilur að þið þurfa að vinna mögulega alla leiki til að vera í séns og halda draumnum lifandi? Já, við eigum að vinna alla leiki. Við hérna, finnum í alla leiki til að vinna og hérna, ef maður gerir það ekki þá ætti maður að gera góða. Takk.